Ja, wek amedde ki winyo atam i cawa macalo kit man. Ladit wek ajoli inywak kwedwa. Ngo muweko bulu ma megwa tye ka ao ki gang gicito ka kwo i dye gudi kita in ineno kwede? Ki dong ngo ma waromo timone? Lutini eni mono watye ki kero me kwanyogi ki i gudi kece nining? Ajoli Sunday. Ber apwoyo matek adada. An kilwonga ni Sadam. An eni ni abedo i street kare malac wa mamana nongo bene pe mita. Mamana ka onena kuman ringo. Kom mamana munywala ba abedo ngat mo ma nongo bene wa abedo i nget dano pe abedo tek abino abedo i nget dano man dano ao wa man kinen doki. Ento an ngat mumiya tam pi ni pien abedo anongo ni atye ka jemo i kom an kekena. Pe tye gurup mo obino ka konya, pe tye gamente mo obino miya cente. Nio wa i kare mo ma an amoko tamma, ngat ma dong omiya tam obedo langolo munguno weng. Wai Saddam, Rubanga omi an kene atye calo in, ma Rubanga omi wic, cing, itye ki kero weng. Nen an ma ngolo atye ka culo lutinna wa i univaciti. Awai lok ca bino oremo kuma ci awai ni ocakke ceng tin. Pe abidok i dye street, acito bot omana awaco ire, wai mego an dong tin lok me street dong ape iye, cak keto genni go dong i koma. Pol dano madwong dong pe geno ento kome dano ocako nenone kit ma an acako wot kwede, acako wot kwede wa komedi ni ka ngat mo dong cimo ni Saddam agur nongo dong itye cimo gin macon ento pe dong itye cimo gin me karo ni. Awinyo ka giwaco ni bal tye bot lunyodo ma co keken. Gin eni ni dong tye bot wan lunyodo weng. nyo lunyodo ma co weng pien ka in ineno mot kite latinni ocako dongo kwede wan co focusing wa tutwal pe wanongo cawa me miyo pwony ki litino pien odiko con nongo ipuko iao kono idwogo otyeno ca 12 nyo ca acel ibino inongo nongo latin bene onino nongo mego dong gang. So ka in ineno kombeddi wek kombeddi ni agur nyo lutino ma district ki dwong peko ne tye bot wan lunyodo. Pwony ma iwinyo giwaco pwony eni ni pwony cakke ki i ruk. Yes. Amito miyi gin amito konyi matek. Iwaco ni mono wun lunyodo ma co Oa ogang cawa 12 idok gang ca acel. En i lok ma migi dok iwaci peko tye bot wan lunyodo. Nongo dong itye iwaci lunyodo ma mon aye peko tye botgi. Dong in iwiny wan wate cito. Co ka in ineno pwony ma giwacci pwony wek latin obed latin ma niang nyo latin ma bedo gang, pwony cakke ki gang, pwony cakke ki ruk pa latin. Ka in ineno kombeddi-ni, onyo pa laring lawor ma obedo awoto en i area wa kany, ka inen latin me mwaka angwen, kitye wot ki niminne, ka inen ka latin ca orukke kwede, latin ni mwaka angwen, ka in inen kit ma orukke kwede, ci in dong igoyo ni latinni eni-ni gin ao mwaka 40, nongo latinni eni tye nining? Ka ineno jami meno, ma nyutti pwony, wan pe watye pwonyo lutinowa. Latin cito wilo bongo i taun. In lanyodo pe ipenyo, Bongo ango ma in iwilo? Nongo latin nyako nongo oruko giwaco ni mini skirt, nongo bongo macek ma bed ka obino ogungo kwede i nyimi, ituko inene ento in pe ibinongo ni lunyodo me kare oloko i kodi jami enoni. O dong latin koni ka oodo mwaka 40 kany, dong ocako nonge ki luwodi, latin lengo oidi ki gang. Onyuti pwony, in pe ibedo amiyo pwony con ki latin ma nongo pud tidi. Ruk latin ruk ruka kuman. Wek okony in. Diki mayo latin nongo dongo gin akony en ke dong in pe imiyo pwony ma nyuti ni latin obidok agur iri ka odoko dit. Ka ineno mot calo wan eni ni i youths ma megwa eni ni en mi winyo ni street dano tye street en street ca mukene pe bedo i miti ni bene peko nongo tye wa ki gang pien gumedi kite gumedi wan watye ka kwo kwede kwo odoko lamalo cam keken Jim, Kadi muranga ma wan kare awilo 500 kumedo muranga ne iwinyo alip adek ki 500. Ma So we cam dok nonge i street loyo gango. In de cam ka ineno i street pien Pien dong iwaci kwo ki kwo gang wele tye matek yes i kwo wele tek ki oweko gang dano lanyodo cito i di street. yes lanyodo pe romo affording kete wutye wun apar i family muranga ma alip adek ki 500 kilo acel pe romo dano apar. Latin dong tiyo ki wiye waci, Ah, an me gang kara cam, anongo camme bene pe roma. Latin pye i street. Ka ocito onongo lawote jal, in dok ko, wa, wa je i street, kit me cam tye. Saddam bwe, street man i dye gulu ma ka acito iye abinongo gin acama kombeddi. Dwong ata. Ka in bene itamo i gin, gin acama dwong ata i dye street gulu. Ki me aryo, ka in ineno mot, neno jami mogo muweko kombeddi lutinowa tye i street, neno jami mogo Kombeddi ki smartphone mukelo wiye ni. Inongo latin tye ka neno jami mogo maraco ki i cim, kubbe, mito bene rukke bed maber. Ka dong obino openyo koni lanyodo ni an amito gin na kuman, gin na kuman, ki pe. Ki nyako dong ka openyo onongo ni pe, cito penyo lawote ni jal in ko dong irukke kuma eni-ni, inongo nining? Winyo a, ka imito wacit i street, gin i street kuca tye diki nongo in bene iwilo megi-o. Ti nene, ma nyutte ni peko tye i kin bot wan lunyodo, pwony pe tye ka romo lutino. Ki me aryo, wek lutino eni-ni ki dukko calo dano adana. Pe obedo yot. Ke pwony kikome pe ocako bedo ki bot lunyodo, pe obedo yot. Ma nyutti gi kwogi i dye gudi-ni pe gitye ka kwo calo dano adana. Kwogi i dye en dong pe dano. Pien in ke dong latin ka onongi pa laring ke wot kong nino mo i street mo kong gulu kany wek in inen ni ngat mo bingolo wii eno pe ibibiko ke nongo dano lawoti obingolo bino ka bino ka goni ki panga ke nongo dano lawoti Cawa eno nongo en oketo tamme en komede pe dano ca eno ni etimo gino mo keken ma en iye mito. Ti nene. Co, weko lutino eno ni ki yub gi. Ken naka nongo omera owaco gamente omyero onen calo lutino wa me Kanyagoga kany ma naka yang wan calo an Saddam eni ni ma naka yub pa gamente wan owinyo awinya ba. Ka kikelo ni youths ento ka dong oo koni dong iwinyo ci nen jo ma dong komedi tye i group eo ni inongo ni latin mo ma ni tye i district nyo kikwanyo latin mo pol lutino weng lutino mukwano bene gitye ki waraga i ot. Wiya po kare mo kibino botgi kany ni a kibimiyo tic oco nyingu o ki lutino ocoyo nyingi nying dok kice kiloko lung tuke dok kidugo ka makogi kwede dong gineni ginyi dong ma ide icito i police o man eni Saddam Gidiyo adira pien dong nying dong gin aye ocoyo gin i komgi. Wek anen wa kombeddi kadi wun wubino, lutini lworo tye i cwinygi matek. Pien wa i man kodi dok ibino en kodi style acel-li, gibino giguro wa kany dok ci gidilo wa odoki. So an alego lunyodo waketo pwony obed matek i gang. Wanen kit ma latinni kwo kwede. Peny peko pa latinni. Peko tye ngo? Calo ka latin nyako, pekoni ngo? Ka ma in iromo cobone, nen yo in icobo. Ka inen pe iromo, iwaco ki latin maleng ni, Ah, gineni, pe aromo. Ki me aryo, mero. Mero laco. Komedi lunyodo ma co wa ki mon weng omero. Ci dong ka in lamero, ipwonyo latin ni ke denge deng in imato ke denge dengo matek i dye wi. Kulu. Mon dong mer. Tuko tuko laco kono dong mer otyeno. Dako cako mero iro odiko. Ma komedi ke komedi mubedo eni ni ke ni komedi in ipim dog apima mumene dong tye i kingi bene. Inene? Ci dong ka in imeo latinni in imiyo pwony eri nining? Iromo keti in lameri iwaco ki latin me street ni dug cen gang kun in bene imeo. Latin pe dugo gang ma iman eni weng warom aroma kwede dok cako waco kwede lok eni nining? Tinene? Co lunyodo ka wubedo pwony Pwony latin. An ma dong gumedo ni keni new generation en ma dong mwaka wa eni pyeraryo ki wiye ni dug cen gang dug calo dano lutino eno pe wupwonye. Ma an tam amiyo bot jo me hashtag ni wacako neno dong focusing obed ikom lutino ma dong tye ka bino ni. Kit ma mego wa inen lutino me mwaka adi kimako ni kikwalo gweno ento lutini ka inen lutino mwaka aboro Lutino i mwaka abiro kikelogi kany bot mego kany ni kikwalo atudu kikwalo gweno. Ka in ma ineno anena ci iwaci man eni ngo marac? Ento lutino weng lunyodone tye, lunyodogi tye. Ento lutin ka icit bot lanyodo pa latinni ci inen kombeddi cawa ni kite tye nongo me be pe niang ni latin kimako wa i meno mege kunu. Co mero olajo tye matek adada ento obedo lutino weko me lutino dong nongo ni ki babana be meyo ki gang ngo ma gengo an kono? Nyo latin romo cito timo gino mo keken Pwony mo pe ma gimiyo ire. Ma nyutti mono tic atek tye bot wan lunyodo. Tye bot lunyodo. So, an gin ada amiyo, tam ma an amiyo, ke ni new generation macalo wan egi ni, lutino odwogo dongo, pe bidiyo bene, pe bicik pwongo cinge pindo, gamente oloro wigi kuca, gidugo pud dong mukene olonge wang apar pud dugo en kine acel. Tam me pwony adi ma gipwonyo kuca? Kuca dong giwaco University of Understanding. Ma Ento nyutti, kadi ocito Sadam, pud ma dugo nyutti medde. wek, wek wagik gin eni, wacak dong ki lutino ma piny. Tic an me gin amiyo, nenona ma an aneno, wek diki ma dong inen anyim, en ma dong wan watekio eni dong calo nyo wan mwaka wa, an dok ipwonya dok ipwonya pwony ma nining? Dong waketo oballe o. Dong keto waballe dong kit pwony ango? Wacak neno lutino ma tye ka bino eno ma litino mwaka apar-gi ni, En dong kilokki ni lutino eni myero pe dong gilwong nying ma ago obed i komgi. Wanen yo me konyogi aye dong. Ki dong wan eni dong wan konyo dong pe nono. Kadi dong iloko i gurup madwong obino me konyo lutino-ni, ngat aye pe. Gin giwaco cam cuto. Gin gimito gin ma gicamo cuto. Lokki kono kono ka ci ti elpa nyo kono kono ka ci cwec cwec. Koni giculo wa ngica bira acel kun giculo alip pyerabicel. Ento an ka acito kombeddi i street koni diko odiko nongo atye koni gimiya ki wiye. So lok me cam curu wek in ilok wi lutino eno ni cam curu odugi gin ma rii pe obedo yot. Kakare, Ti nene apwoyo, wa. apwoyo matek Apwoyo adada. matek. Ka, ka nget agwok tye ki lapeny bot a Sadam, ya ci romo, romo penyo ne. Agamo lapeny acel onyo aryo mo. Kono ka peke, a ci waweko bedo. Ok, lapeny moni tye eno. Sadam, Aneno calo iwaci ni ka ineno kit ma dyekal olokke kwede ki gang botwa kenyo, ci nen calo aneno ni lakodi tam moni ma abedo ka miyone ki odi-ni alokaloka tye. Olo twal ka iloko kedgi i kingi twal alokaloka bedo tye. Iyeko kwiti i kin obol ci ineno olo olo kwo. Yes. Ineno dyekal-ni wa tye i wi obur, ineno ka dyekal odwogo mulil kwede. Aneno bene. So, ka ineno palaring, lutino eni-ni mukene tye ma lokke. An Saddam eni-ni abiyelle. Kom aloko wa ki lutini mukene. An eni-ni abedo i street kare malac. Kakare wapwoyo. So an apwoyo matek adada. Well, apwoyo matek adada. Anongo ni omyero alok kwona An atamo ni omyero alok kwona Atamo ni omyero alok kwona Anongo ni. Omyero alarre wek Rwot oket nya i buk me kwo. Anongo ni. Adok Lakricito, angut i kom balla wek adony i polo ka ceng ato. Anongo.